From the river to the sea, Palestine will be free. Palestine will be free. Vous avez sans doute déjà entendu ce chant ou lu sur une pancarte dans une manifestation en soutien à la Palestine. En français, de la rivière à la mer, la Palestine sera libre. Malgré son utilisation répandue, certains pensent qu'elle vise à mettre fin à la colonisation de la Palestine par Israël, alors que d'autres la voient comme un appel à la destruction de l'État hébreu. À l'origine, ce slogan provient des revendications de l'Organisation de libération de la Palestine, qui plaidait pour la création d'un seul État, s'étendant de la Méditerranée, la mer, au Jourdain, la rivière. Le Jourdain constitue la frontière à l'est entre la Jordanie et Israël, et partiellement entre la Jordanie et la Cisjordanie. En résumé, c'est la région géographique qui inclurait le territoire de la Palestine tel qu'il était avant la résolution de l'ONU en 1947. Le slogan a été aussi utilisé par le Likoud, dirigé par Benjamin Netanyahou. Ce parti politique a déclaré dans son manifeste des années 70 que seul Israël aurait le contrôle de la région s'étendant entre la mer et le Jourdain. En France, le CRIF condamne ce slogan, le reliant au langage combatif du Hamas. Dans certains pays européens, son usage est interdit, dans une tentative de calmer les tensions. En Autriche, une manifestation a été interdite à cause de tracts avec ce chant. En Allemagne et au Royaume-Uni, il peut même entraîner des amendes. Mais pour certains, ce slogan ne signifie pas la destruction d'Israël, mais plutôt la promotion de la démocratie. C'est le point de vue de l'activiste franco-palestinienne Rima Hassan, fondatrice du collectif Action Palestine France, qui a fortement été critiquée pour avoir utilisé cette expression sur X. Conseillère pour la diversité et le droit des réfugiés, elle a été suspendue de son contrat par L'Oréal, qui ne partage pas cette prise de position.